Pipło, pipło. Co mogę powiedzieć? Witam serdecznie. Jeszcze raz hitboxerów, witam tuberów. Powracamy dumnie do tytułu znanego wszystkim jako Martwa Przestrzeń, czyli Dead Space. I jadymy. Sytuacja mojej postaci nie jest zła. Rysuje się jako raczej całkiem dobra. Także jajco. Cisnymy. Dead Space, tak. O. Inaczej można powiedzieć martwa spacja. Tutaj jest o tyle problem, że nawiedza mnie tu potwór, którego nie da się zniszczyć. A powiadam wam, potwór, którego nie da się zniszczyć. Your persistence surprises me. Holding on to your final breath, you cry your way along. You hold on to what was once your world, but now it belongs to the children. Be glad of the knowledge that your death will bring their birth. Listen. Can you hear it? It's coming. Say your prayers. Serio Preis. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Ale nie rzekajmy na live, bo to trąci profanacją. O, czy to sam będzie ta kochaja? Chyba ja. Co mu się zdupięło? Wow. Kurde, nie idzie tak. Jest derku! Umrzyj, falusie! Kurde. Isaac, pipo, pipo! Kajetyn epic. Wow! Zesrałem się ze strachu. Mocno. Kurwa, jak się wystraszyłem. Niedobrze mi. Ja pierdolę. Spociłem się jak spocony człowiek. Kaj on jest, ten fajfus. Mi się tak spociły ręce, że mi się myszka wyślizgiwuje. Chodź, idziesz ze mną. Ja cię potrzebuję jak niczego na świecie. Aha. Jeden problem z głowy. Ja. Ale to jest tak zwane mocne wejście.
Nie. Why? Why? Ja bym ją zabił, bo ona potem zmutuje. A wiecie, jak mówi stare przysłowie? Kto mutuje, ten wibruje. Czy jakoś tak to leciało? A ja chyba mogę z tego przypierdolić jeszcze z granatnika, tak mi się wydaje. Jak przypierdola, to normalnie. Ktoś sam kolekcjonował gowy. Person log, Dr. Chalice Massa. The specimen continues to respond well to my experiments. Its cellular fortitude, not to mention elasticity, is remarkable. Dr. Kine, I'm sure, would disapprove. But I do not anticipate that issue as the good doctor is busying himself with the marker. As if that matters now. He has also succumbed to the same dementia that afflicted the... Dobra, panie, mi sam nie godaj o demencji, bo ja nie mam demencji. Ja jeszcze nie mam żadnej demencji. Ja ino muszę save'a zrobić. O, jak gorko. Granie w horrory przy takiej hisy to nie jest do końca dobry pomysł, bo człowiek się poci jak ta przysłowiowa świnia, która tak naprawdę się nie poci, wiadomo, ale... No, czajcie. Nuance. Dostał już jakiś koktajl? That's it, Isaac. Now you just need to... This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction. Warning. Life support system failure on medical Who the deck. hell was Please that? evacuate immediately. Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. Te... All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time. Fajny szpas. Bez luftu to wiecie. Bez luftu to troszkę do luftu. Napląpia się oksygen. Kurde mole! Pierombole! Że tak kojf na to bych nie powiedział. On tam jest? Czemu on takie dźwięki wydaje, jakby on był kajś sam po blisku? Dobra, już wydupia. Ja daleko, kaś za rzeką. A jaki jest głupi, ja tego nie wziął. Teraz wziął. No. That's it, Isaac. Now you just need to... This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction. Panie... Warning. Life support system failure on medical Who the deck. hell was Idą. Please evacuate immediately. Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the Patrzcie, security patrzcie, jak station, ten but you szrank don't cisną. have much time. Ciuliki małe. Dobra, idę dopląpać luft. Mina do przecinaka spoko jest, tylko że nie mam akurat miny do przecinaka. Także musimy sobie jakoś poradzić bez tego wichajstra. Domy rada, ja nie poradza. Kurwa, ja się dom rada, obejrzyjcie. Jak ja nie dom rady, to w to do.
To by musiał być jakiś normalnie Karlus super gryfny. Nie mam trzeciej giwery, jada na dwie, na piła i na karabin. To są podług mnie dwie najbardziej skuteczne giwery sam 2K. Dobra, wracamy zaś do tego piekła. Kule bele elemele. Nie być taki gibki. Isaac zaro mi sam kojfnie. Wiecie co jest dobre, że oni nie mogą przejść pomiędzy strefami. Oni są tak zrobieni, że oni nie mogą przejść z jednego pomieszczenia do drugiego. I to jest głupkowate, ale jednocześnie to jest wielkie ułatwienie. Bo jesteśmy bezpieczni przy przejściu z jednej strefy do drugiej. I no, Jozaro nie będę miał luftu. To je trochę do luftu. Kurwa, kajet ten dupny za mną. I oto czuł. Muszę ci zrobić ała na noga. Ty się sam pozwolu, hopie, cioraj basem. Hopie. To jest tak, żech przesadził. Czy ja dobrze idę? Dobrze idę. Ło, pierombolu. Gonią mnie. Kaj sam się załączył luft. O. You've got everything you need to make the poison. Now get back to the chemistry lab. What are you going to do? Do it fast. Can hardly breathe. You're cutting out, Hammond. I'm gonna try to switch over. Shit. I lost his signal. I'll continue scanning for his location. You have to get that compound mixed. Dobra. Było groźnie, ale wyszliśmy generalnie... Jak to się go obronną ręką. Sprzedam konduktory. Dobra. Medpaki spoko, node mam jeden, amunicji mam dużo do tego. Do plazmy. Trzeba kupić... Trzeba by kupić sobie jeden... Trzeba by kupić jeden ten... Trzeba by kupić jeden power node. I tyle póki co. I cisnymy Vajtazo. A, save. Bo bez save'a to... do ciulska. Dobra, piła załadowano. 4,49 gromy, to nawet nie 5 godzin, to ja myślę, że to będzie troszkę więcej, ale... się okazywało, że nie. Zaraz mi coś wydupi pewnikiem. Już się boję. Łohohohoho! Łohoho! Daria, nie udało ci się. Ja się wystraszył zawczas. A survivor's report says a massive creature entered the hydroponics deck from outside the ship. That's when the air quality began degrading. The survivor called it Leviathan. Kule, ale ja się ze strachu... Ja się ze strachu nie na żarty. Nie ma zwrotu.
Zwrotów po daniu donate'a reklamacji nie uwzględnia się. Sam coś jest? Nic nie ma. Udupimy sobie coś ładnego. Jak tam rig? Ale mogę pójść w capacity. A plazma cuter? Bych poszło w reloada. A, dobra, ciulsko. Niech będzie. Dużo z tego karabinu się korzysta, to niech będzie fajnie ulepszony. Fajniście! Na isto richtig fajnie. Ja mam iść tam, to ja idę sam. Albo nie. Troszkę się bojam. A tu jest jeszcze jeden pieron, a nie, on jest taki niedorobiony. Processing request. Please stand by. Fajny ten, robimy koktajl. Please remove the capsule. Mam to. Let's hope that poison works. Head back to the tram station and get up to hydroponics as fast as you can. Still no response from Hammond, so Czyli teraz be careful. generalnie There's no telling how wydupiać. contaminated that deck is. I'm beginning to truly admire your spirit. Spirit. Misplaced as it may be. I think you should see the whole plan. You should not spurn the hive mind's offerings. You deserve to witness that at least. Dobra, dobra. Róbcie co chcecie. I no skończcie z tym wielkim pieronem. O, to jest normalnie save w takiej grze. To jest najlepsza rzecz na świecie. Sam się coś łozdupi. A, ja już wiem co. The work I have done must continue. Will continue. I, Dr. Charles Mercer, shall serve as the catalyst to the salvation of our species. These specimens will return to Earth with me. I will spread their divine glory across the entire planet. Dobra, dupcy z facet fleki jak stuczony. Embrace the inevitable. Kurde, czemu się nie łozdupił? Kurwa! Patrz! Nie mam stazy! I mam gazy! Kadubek! Idź już raus! Ja wiem co ja muszę zrobić. To jest do mnie tak jasne jak nic na świecie. Ja muszę zrobić taki manewr. Gipko, Izak, gipko, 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 gipko.
szybko! Freezing cycle successful. Transporting patient. Let's just hope that's the last we see of that thing. I've managed to override Mercer's lockdown. There's a secondary tram station nearby, and you can take it to hydroponics. Let's just hope there's enough time. Fajnie, że kto zdupił, co nie gadajcie, że nie? Ha. Tak to robią fachmany. O, pitomy. Co tu się może zdarzyć jeszcze złego? Tu już chyba nic, nie? To się zawsze tak wydaje. Elo Łosiu. Witam cię. O! Lethal Devotation. Dobra, straight to the chapter 6. Sejwę sobie na następnym. Są ślady krwi, czyli że... Hydroponics log, Dr. Okres. Elizabeth Cross reporting. I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time. All flora is wow. healthy and thriving, and food yield has created a surplus. I was going to pass the surplus on to the colony, but the captain has given a no-fly order. I want to note my opposition to that order. Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve. Nie wiem ile jest u mnie w pokoju stopni, ale bardzo dużo. Idealny klimat... Cześć Żurcio Żurek. Powiem wam, że to jest klimat do horroru taki właśnie... Że człowiek się wytapiał jak gęś. Normalnie się leje... Ciecze. Ciecze z hopa... Jak z jełopa. Także strach jest we mnie mocny. Strach mocno. Jak to wygląda? O, bardzo dobrze. Por favor. Wystraszyłem się jak ta winda dojechała. No Łosiu, ja też czytałem, ale to było jak pierwszy raz przechodziłem. To ja też wszystko obadywałem, ale ja Dead Space'a przeszedłem już 1 2 razy na Xboxie, 2 z 2 razy, nie, 2 3 razy mniej więcej i 3 chyba 2. Także ja już... Jestem... Watering cycle initiated. Nawet się nie wystraszyłem. Ja jestem już trochę jak to się mówi... Zahartowany. Tam jest niepotrzebne w sumie. To jest ten murzyn.
see in one piece. Don't take your helmet off. The air's rotten. I gotta look at it. It's huge. You won't believe it. Shut itself in food storage. Crew that was on this deck, I think they're what's poisoning the air. They've been transformed. I saw one of them. Bloated, swollen. They're like poison factories. We need to take them out where we can still breathe. Hammond! I thought you were dead. You need to get Fajny to cleaner tablet, air. nie ma You're co. not going to be able to help Isaac in your condition. Isaac, I'm scanning the area now. He's right, there's something really big in food storage. But I can't get a good scan. Monitor readings are off the scale. Be careful. No i oczywiście, nie dadzą dychnąć nawet chwilę, już dymaj do roboty. Oglądałem animacje i filmy Dead Space'owe i nawet mi się podobały, pomimo że ja nie jestem jakimś dupnym fanem takiego rodzaju... jak wiecie... kontentu. That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown. You have to destroy the pods to bring the air quality up. Then you can go through and use the poison on the Leviathan. Leviathan. Fajnie to wszystko zarosło jakimś mięsem. Czym się, Łosiu? Dobrej nocy. Zrobię się sam save'a. 5 godzin my przekroczyli, jak myślicie? Może gra pęknie w 10, bo w sumie idzie dość szybko, nie? Zją coś na sprzedaż. Nope. Dobra, Noda jeszcze nie kupuję. Nody kupują... W to Nody kupuje to wuje. Dobra, dobra, nie dups, nie dups. Wiemy... Wszyscy wiemy... że to baby knują. A to psika takim płynem niefajnym. Jest dziwne, że nic mi nie wydupiło stąd. To by było mocno Dead Space'owo. Ten chciał być mroczny, ale mu wyszło tak, powiem szczerze... Tentakle z pyska. Koszmar każdego dentysty. Czy ja dobrze pamiętam, że... Pomidorki. So it begins.
Chroń plecy, chroń plecy. Co niby wydaje te dżunglane odgłosy, jak tu nie ma żadnych ptak ani... Żadnych ptak. Żadnych ptaków. Ani nic takiego, to ja nie wiem, naprawdę. Doprawdy jestem zdziwiony. Może to jest taka... Puszczona jakaś puszczone takie jest. Taki dźwięk do wicu. Co ich tak... Dobra, jada. Kurde. Nie ten level. Chodźcie, ciarachy, no. Chodźcie. No i to w dużym stopniu rozwiązało problemy. Jakaś sam dycho ten struciznowany. Słychać go. Rzędzi choby od ma płucno. Tubery. No to tyle czyściej. Coś lezie. Nawet strachłem. Delikatesowo. Wow. No idź, bo ci zdupia ryj. Tak zdupia. Ale wiadomo. O! Jak mi jest gorko, normalnie ja się czuję, jak ja bym tam był w tej całej szklarni, palmiarni, cieplarni. A idzie go zdeptać. Smutna sprawa mieć takie wielkie płuca na plecach i wdychać trującą truciznę. No ale taka jego rola. Mój ulubiony.
Nie pęk. Nie, nie pęk. Dobrze. Bardzo dobrze. Jedymy level 2. Warning. Toxics detected in atmosphere processing. A repair technician has been notified. A repair technician has been notified. Hajs zawsze dobry. Zawsze się zastanawiam, kto tu tyle pieniędzy gubi. Ktoś musi być gubi. Beckson. To się przydo czuja. Isaac, make us whole again. Weź wydupiej. Żadnego wchola nie robimy. Nie, żadnej dziury ci nie zrobię. Chciałyby. Nie ze mną, ale te numery. Jo przewidział. O. Powietrze jest teraz zanieczyszczone na takim poziomie. Troszkę mnie jak w Krakowie. Proszę do save'a, bo ja już nie mogę. Jest save. Dobra, synki, z Dead Space'em na dzisiaj tyle. Także ja się żegnam z tuberami, dziękuję im za uwagę i kciuk do wierchu na potwierdzenie obecności.